Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Raffi Pratama Febriansyah dari 11 TIKJ 2 ingin mempraktekkan cara membuat kabelan. Di sini kita siapkan kabelan RJ45, alat pemotong krimping, kalau nggak buat dikencangin krimping sama buat ngetes kabelannya. Oke, pertama-tama kita motong kabel dulu, tapi jangan terlalu kencang karena kita akan ngambil kabel di dalamnya. Motongnya jangan terlalu panjang, sekitaran segini aja nih, udah lumayan cukup. Terus ini ada putih-putih, kita potong dulu ya. Nah, untuk urutan kabelnya tuh ada putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, dan putih coklat. Kita urutin dari kiri. Putih oranye, putih biru hijau, putih hijau biru dulu, putih hijau biru. Itu putih biru hijau, dan habis itu putih coklat. Oke, kita susun dulu. Nah, perkiraan udah kayak gini, karena belum sempurna kita potong dulu agar tersempurna. Nah, kira-kira udah begini nih hasilnya. RJ45 kita masukin RJ45. Nah, coklatnya di kiri ya. Nah, perkiraan sudah begini nih, kita masukin ke krimpingnya agar dikencangkan sampai bunyi tek ya. Nah, udah kencang gini. Nah, di sampingnya kita buat begini juga. Oke, setelah kita buat di kedua sisi, kita pasangkan ke alat sini. Kalau nyala sampai 8 itu artinya berhasil guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, ini sepertinya berhasil. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.